Саха аһа алгыстаах, саха аһа айылҕа амтаннаах, саха аһа ураты иҥэмтиэлээх. Бүгүн биһиги төрүт аһы аар-саарга аатырдыбыт ытык киһибит Иннокентий Тарбахов саҥа кинигэтин тула кэпсэтэбит. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэ биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги саха аһын аар-саарга аатырдыбыт тумус киһибит Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов даачатыгар кэлэн олоробут. Мин аттыбар кини олоҕун аргыһа, тапталлаах кэргэнэ Антонина Семеновна Тарбахова олорор. Антонина Семеновна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эйин кытта көрсүөхпүн мин баҕарбытым ыраатта. Бүгүн эмиэ биир баҕа санаам туолла диэн үөрэн олоробун. Антон Семеновна бүгүн биһиги саха аһын туһунан кэпсэтиэхпит. Сайын кэллэ. Бүгүн манна биһиги кэҕэ этэр ырыатын иһиттибит, хатыҥ мас суугунуурун иһиттибит. Онуттан эһи дьиэ кэргэҥҥэ ыалга саамай улахан ситиһигит быйыл кинигэ таҕыстаҕа дии. Олус үчүгэй кинигэ диэн дьон санаатын истибитим. Иннокентий Кентьевичтин бэйэтин кытта көстө олорор курдук хаанабыт диэн. Өссө кини иһигэр 81 саха аһын араас аһын ырысыаптара бааллар эбит. Ол аата кини хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ остуол кинигэтэ буолан эптэх кинигэ тахсыбыт эбит. Билиҥҥи олоххо сөп түбэһэр курдук күннээҕи остуол дьиэ ыал кэргэн туһаныан сөптөөх курдук кинигэ таҕыста. Бу инньэ гынан буоллаҕына, оттон биһи үөрэрбит диэн бу аҕыс сааһынан тугу эрэ оҥоруохтаахпыт диэн. Ол иһин буоллаҕына, хаҥа дьыл тон ол аҕыс сааспыт ааспытын эрэ буолтун кэннэ син биир тохтуубут буолла санаабытын ситэрэн оҥоробут диэн. Онтон Светлана Ивановнаны кэлэн күүлэйдии таарыйа сылдьан били Иннокентий бэйэтэ сөбүлэҥ биэрбитэ суруйарга. Ол иһин буоллаҕына дьэ Саҥа дьыл кэнниттэн суруйан киирэн барбыта. Инньэ гынан сыл сыл аҥаара буола илигинэ кинигэбит тахсан сразу дьэ норуокка тарҕаннаҕа дии. Араас рецепт барыта баар эбит дии бу. Салат из квашеной капусты, северный салат диэн, соленая рыба диэн. Оттон бу кинигэҕэ бу кинигэҕэ холобура бу туох диэн бу хаха киһитэ күн аайы аһыыр аһа буоллаҕа дии. Ол иһин була күн аайы аһыыр аһыҥ остуолуҥ аһа буолар быһыытынан ити сөптөөх рецептэр таҕыстылар. Оннук. Ото киһи ким даҕаны аа уох олорбот буолла диэн. Уох буолла дии. Туох баар биһи күүспүт уҥуохпут барыта астан кэлэр буолла дии. Оннук. Онтон саха аһын уратыта диэн кини айылҕа. Айылҕаха. Потому что бу биһи тону дьөһөгөйбүт, сылгыларбыт уонна хороҕор мастаахпыт, ынахтарбыт Ити барыта бу саха иһигэр үүнэр оттору аһаан сиэн элбэх битэмиини илдьэ сылдьар туохтаах буоллахтара дии эттээх-ииннээх буоллахтара дии онон наһаа туһалаах. То есть эн Иннокентий Кентьевичтин бииргэ дьиэ кэргэн буолан олорбуккут биэһинтэн тахса сыл буолла. Ити кэмнэргэ дьэ эн кини үлэтигэр саамай били өйөбүлэ, кыната диэххэ сөптөөх сүбэ-ама биэрээччи киһитэ оттон олоҕун аргыһа эн буоллаҕын дии. Иннокентий Иннокентьевичтыын наар былааммытын сүбэлэһээччибит. Тугу гыныахтаахпытын, оҥоруохтаахпытын, хайдах холобура үппүтүн-аспытын тыырарбытын, хайдах оҕолорбутун атахха туруорарбытын барытын сүбэлэһэн оҥоробут. Ол сүбэлэһэн оҥорор буоламмыт биир биир ханааннан биир өйүнэн ханааннан уоннаттан бэйэҥ баҕаҕын олоххо тугу саҥаны үчүгэйи киллэриэххин баҕаргын иһин биир киллэриэххин баҕарар буоллаан дии. Ол иһин оннук сүбэннэн эрэ барытын оҥорор этибит. Оннук. Мин ди биэрииниде кини интервьюларын аахтым. Онно биир интервьютугар аахтым эти Иннокентий Кентьевич 60 сыллартан саха аһын рецепторын хомуйан киирэн барбыт эбит дии. Ону кини кимнээҕит да кэпсэтэр этэ, кимнээхтэн ти хомуйбута, этон үксүн норуоттан буоллаҕа дии. Кырдьаҕастартан буолуо. Оччолорго били 16-тыгар били детдомтан тахсар. Онтон буоллаҕына били оҕолору детдом оҕолорун оказывается туохха ыыталлар эбит. Тимир суолун үлэтигэр, үөрэҕэр. Ону кини ол тимир суолун үөрэҕин баҕарбат эбит, ол иһин буоллаҕына. Ону кини төрүт даҕаны детдомнарга сылдьан ас астыан, наркохуняҕа сылдьыан баҕарар эбит этэ. Инньэ гынан били бэйэтин мнениетын Шарин Николай Ивановичка миниэнитин этэр буолла оччолорго ол образование министринэн олорор. Онон ол били туохтуур буолла дии. Мин повар буолуохпун баҕарабын диэн. Итиннэ диэн кини боппуруоһу туруорсан ол кинини холбоско звонигынан гынаннар оччолорго Намтан Гаврил Осипович Местников диэн райпо председателэ киирэн олорор. Ол киһитэ мин ылабын диэбит. Онутун Иннокентий Иннокентьевич тугу кэлиэҕэй олорор туох буолла оҕотох киһи буоллаа дии. Туох маллаах-аллаах буолуон тыйдьатаххын ол ыалларга олордон туохха намостоловой ручейнигинэн киллэрэллэр. Ити Вот ол онтон саҕаланар. Ону ол били ученик ученик буоларын быһыытынан хассыырда эрдэ ол оччолорго туох оһоҕунан оттуллуу барыта. Ыарахан үлэ. Ыарахан үлэ ону барытын ол оһоҕу кэлэн эрдэ түөрт чааска кэлэн оһох оттоон, баахтарга уу кутаан, ону барытын оргута уурар хассыырда повардар кэлэн астыылларыгар бэлэм буолуохтаах. Оннук. Ыарахан үлэ. Ону ыарахан үлэ ону буоллаҕына кини тон ол диэбэккэ иһин тон били астыан баҕарар киһи барытын тулуйар буоллаҕа дии. Оттон Иннокентий Кентьевич этэр эбитти асчыт диэн эр киһи үлэтэ дии. Да. Эр киһи үлэтэ, потому что ити столовойга биэһин киилэлээх баахтары холобура оһоххо плитаҕа ууруу, Онтон түһэрии, итии аһылыгы, итии бүлүүдэлэри түһэриэххэ, таһаарыахха диэтэххэ ыарахан буолла дии. Уонна биэһэн киилэлээх баахха, например, туох тиэстэ охсооһун, ол тиэстэни охсуохха күүс наада. Ону барытын оҥорор кини. Антон Семеновна, эн сандалыгар бүгүн манна биһиги алаадьыны көрөбүт, хортуоппуй, уонна бу тефтель, уонна бу остуол хайдах эрэ миэхэ нам остоловойун сытын хаатта. Туох ити кэлэрий диэбин ханаан кэллим. Мин оҕо сылдьаммын эмиэ ол слойга аһыыр этим дойдубар. Олус минньигэс астаах, дэлэгэй астаах диэн биллэр этэ дии. Дэ. Ворук буоллаҕына били туохта Сэбиэскэй Союз саҕана стандартынан асты үөрэннэхтэрэ дии. Ол стандартын туораабаттар. Госстандарт. Аха, госстандарт. Ол инньэ гынан ол госстандартынан астанар астар бар минньигэстэр. Билигин буоллаҕына, холобура ол госстандарты тутуһар аҕыйах буолуо дии саныыбын. Дьиэҕэ эһиэхэ ким астыырый? Дьиэҕэ дьиэтээҕи аһылыгы. Дьиэҕэ дьиэҕэ оттон биһиги бырааһынньыктарга иһин бурдук иккиэн астыыр этибит оҕолорбут кыраларыгар. Ол гынан баран иһин биир астыырбытыр оҕолорбутун көмөлөһүннэрэбит. Потому что иһин биир астыыр эмиэ үлэ буоллаҕа. Оннук. Инньэ гынан оҕолор билигин бары үчүгэйдик астыыллар. Кэтэһэн олорбот буолан оҕолоргун аһатыаххын, ыалдьыттаргын аһатыаххын, күннээҕи аһылыккын Кини үлэтэ буоллаҕа дии. Кини үлэтэ, ону кинини ол үлэтин ол миэхэ кэлэн астаа диэбэт буоллаҕа дии. Оннук ол иһин дьиэ аһылыга барыта мин бэйэбэр буолааччы. Отто остуолга эһиги туох сиэри-туому тутуһаҕытый? Остуол хотойорунан ас буолуохтаах, дэлэччи Дьэ, ол ону буолуохтаах. тутуһабыт. Бэйэтэ даҕаны этэр дэлэччи хоточчу диэн тылы туттааччы. Истээччибин. Ити дэлэччи хоточчу остуол толору буолуохтаах диэн наар ну ирдиир ирдэбиллээх ирдиир Онно буоллаҕына ол оннук били астан астаан үөллээн син биир оннук аһаан сиэн олорор буоллаҕыҥ дии. Оннук онон ити кини бэйэтин туга Принцибэ өйдөбүлэ. Принцибэ өйдөбүлэ требованиета барыта итиннэ киирэр. Антон Суна, эн ийэҕин кытта кини элбэхтик кэпсэтэр этэ диэн олус доҕордуу атастыы этилэр диэн ахтаҕын дии. Мин ийэбинэн олох хара маҥнайгыттан тапсыбыттара. Онон мин ийэм бэйэтэ даҕаны туох баҕайы эр киһиэхэ вниманиетын элбэхтик уурар этэ. Потому что дьиэҕэ уол оҕо баар буоллун, ыал аҕата баар буоллун, олор үөһэ тутуллаллар. Дьахтардааҕар, кыргыттардааҕар били уолаттар өттүлэрэ. Ити буоллаҕына бэйэтэ да кырдьык манна кэнники санаан көрдөхпүнэ айылҕа сокуона эбит. Эр киһи син биир дьахтартан үс тутум син биир үрдүк. Онон буоллаҕына син биир кинини Хайдах даҕаны бэйэн ханаабытын иһин сүбэлэһэҥҥин биир суолга кэлэр гына кэпсэттэххинэ, оҥордоххуна, оччоҕуна эрэ дьыалаҥ барыта табыллар. Онон эр киһини хаһан даҕаны киһи утары көрүө уһуохтаах. Өйдөөх эр киһи буолааны дьэ оннук били бэйэтэ сөбүлээбэтин конечно этэр. Ону булан сөбүлээбэт буола сөбүлээбэт, сөбүлүүр буоллаҕына уже ону сөпсөһөн оҥорор буоллахпыт. Онон Онтон эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр төһө да элбэх ыалдьыт баар буоллун, бастакы чай аҕа баһылыгар кутуллар диэтин дии, оннук сиэр-туом баар. Аха, ити сиэр-туом бастаан эр киһиэхэ кутаҕын. Эр киһи бастаан ылан кини туохтаабытын кэнниттэн дьэ атыттарга дьэ уураан киирэн бараҕын. Андрей Иннокентий Иннокентьевич олус уустук дьылҕаны ааспыт киһи буолар. Ол иһин буолуо кини олоҕу олус таптыыр эбит. Наһаа таптыыр. Наһаа сырдыкка кэрэҕэ тардыһар, сүрдээх дьулуурдаах, толуурдаах, сүрдээҕин туох бэйэтэ туох диэхэ нууччалыы эттэххэ мнениелаах, аны ирдэбиллээх, ол иһин буоллаҕына ити бэйэтин качествота. Уонна буоллаҕына элэккэй, наһаа үчүгэй уонна туох диэн этэр, мин маамам киниэхэ курутун үөрэтэ тоойуом дьэ киһи эрэ буолларгын диир этэ. Кыаммат кыараҕас дьон кэллэхтэринэ кинилэр инниттэн буутунан дуу, сүөһү аҥаарынан дуу, эт дуу туох куурусса дуу көрдөхтөрө суоҕа дии. Онон ыалдьар иин дьонноох дьон буоллахтарына кыра да наада буолар дьоҥҥо онон дьон санаатын быһа гыммат буол диэн курутун үөрэтэр буолара. Ол ону тутуһар этэ кини. Ол иһин буоллаҕына били дьон сэргэ били туохтара ол иһин дьон сэргэ махтала киниэхэ наһаа улахан. Оннук. Онтон оннооҕор коллегалара ахталлар дии. Байыаннай эбитэ буоллар генерал буолуо этэ, быраас эбитэ буоллар главный быраас буолуо этэ диэннэр. Дэлэҕэ оннук диэхтэрэ дуо? Баар буолуоттан ол гынан баран мин били олох кинини асчыт быһыытынан тохтур буоламмын улаханнык атын атын били профессияны олох киниэхэ сыһыарбаппын. Асчыт эрэ буолан таан курдук да? Дьону сэргэни кытта эйэҕэс буолан ылыннарыылаах тыллаах. Уонна эппитин ылыннарар, эбэһээтин ылыннарар. Ити эмиэ туспа ураты качество буолуо Ити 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 киһи үчүгэй качествота. Оннук наһаа үчүгэй итинник туохтаах. Кини инник буолан тахсыбытыгар кимиэхэ туохха махтаныахха сөбүй? Итиннэ буоллаҕына кини төрөөбүт да түөлбэтэ баар. Төрөөбүт түөлбэтигэр кини улуу дьоннору кытта биир нэһилиэккэ төрөөн ууһаан кэлбит киһи. Таатта улууһугар. Таатта улууһа. Кини дойдутун олоһун таптыыр, дьонун-сэргэтин таптыыр. Ол иһин буоллаҕына итинтэн эмиэ кэлиэн сөп. Уонна өбүгэлэрэ сүрдээх үчүгэй киэҥ ыырдаах дьоннор. Ол кинилэр киэҥ ыырдара ити уолларыгар эмиэ баар. Потому что өбүгэлэрин дьоҥҥо сыһыаннара, өбүгэлэрин үлэҕэ-хамнаска сыһыаннара барыта баар. Ол иһин ити уолга эмиэ генетически тиийбит эбит диэмин ханыыбын. Ол киһиэхэ элбэҕи баһарар эбитчи. Төрдүҥ Өбүгэҥ, түөлбэҥ, онно биллэн туран кэргэниҥ. А то вопрос эмиэ булуу. Аны туран ити Ньурба детдомугар киниэхэ дядя Коля диэн асчыт. Ити ати дядя Коля Коля буоллаҕына туох Аанын арыйбыт эбитти. Кинилэр буолана били детдомҥа повардыыр буоллахтара дии. Ол иһин буоллаҕына били детдом кухнятыгар киирэн көмөлөһөр. Иһит суйсар, эбэтэр кыра оҕус тугу эрэ астаһар быһыылаах эбит. Оттон үөрэннэҕэ дьон онно тугу астыылларын ти булочканы мучнойу кытта оҥороллор эбит этэ оҕо сылдьан. Онон ти детдомтан асчыт буоларыгар онто онно суола аһыллан биэрэр эбит. Дии санаабытым кини. Кини үрдүк сололоох халайааччылар эмиэ барыларын аһаппыт, көрсүбүт, О, те элбэх эмиэ сыраны-сылбаны эппиэтинэһи эрэйэр буолаа дии. Саамай эппиэтинэстээх үлэ ити. Оннук ээ. Ону бэһэттэн бу аһаан аһаан үөрэн-көтөн үчүгэй баатык этэҥҥэ дойдулары көттөхтөрүн дьэ дьэ ол успокоюсь буолаҕын. Бу диибит. Да, инник гынаҕын. Оннук уонна бүтүн республиканы кини көдөрөр буолаа дии. Аха. Оннук буолла дии. Саха норуотун. Онон ити үлэтэ наһаа үрдээх эппиэтинэстээх этэ. Асчыт идэтигэр саамай үрдүк таһымнааҕынан Бултаһан уокка, костерга астыыр асчытааҕар диигин дии. Ити то бэйэтэ инньэ диэн этэр. Костерга астыыр буоллахтарына, сатаан астыыр буоллахтарына, ханнык баҕарар бүлүүдэни дьоҕуна дьиҥнээх повар буолаллар диэн. Ол повар манна кухняра туран үлэлээн аһатара Кыра диэн. Кыра диир. Өссө ол аһаҕас уокка буһарыы ол улахан туохтаах диир. Кини бэйэтин үлэлиир кэмигэр асчыт идэтин наһаа да таһаарда дии. Холобура урут асчыт идэтэ дьахтар идэтин курдук буоллаҕына билигин эр дьон элбээтилэр. Кини уонна биир үчүгэй хаачыстыбатынан бэйэтин кэнниттэн элбэх асчыты үөрэтэн такайан таһаарда. Ити туох наһаа үчүгэй ити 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 буоллаҕына ити Киһи эрэ барыта оннук гыммат ээ. Аха ити Михаил Ефимович эмиэ улахан үтүөтэ ити тугу тэрийээһиннэрэ сахалыы аһы үөрэтэргэ тэрийээһиннэрэ иннигэнэн туохтарга техникумнарга элбэх оҕону үөрэттэ оннуттан кэлин туохтуур ити Нам педучилищетыгар эмиэ үлэлии сылдьыбыта, онно учууталлары эмиэ аска үөрэппитэ. Инньэ гынан били республикаҕа тарҕанар буоллахтара дии учууталлар инньэ гынан онно били эмиэ аһы-үөлү бэйэлэрин үлэлиир миэстэлэригэр эмиэ үөрэтэр буоллахтара. Онон ити ас астааһына итирдик үөрэппит дьонноро тарҕатар буоллахтара дии. Онон билигин ас астаабат дьахтар диэн суох буолуохтаах. Оннук. Оннук ханыыбын. Кини үөрэнээччилэринэн биһиги Константин Матананов ааттыыбыт, өссө ким барый? Иван Решетников баар, Евгений Петров. Евгений Петров баар, ти билигин ти саамай тутаах дьоннор. Онуттан туох бу Дьокуускайга рестораннарга били үөрэппит оҕолоро син биир эмиэ бааллар. Кини эйгэтигэр сылдьыбыт. Кини эйгэтигэр сылдьыбыт киниэхэ үөрэммит оҕолор бааллар. Онон били үөрэммит оҕолор син биир үөрэхтэрэ син биир баар буолар буоллаа диэн гынан астыырга кинилэр били дьоҕурдаах буоланнар баччааҥҥы тутун рестораннарга тарҕанан үлэлии сылдьаллар. Андрей Антон омук астан, иистэн уонна уустан турар дии үгэһэ. Да. Онтон биһиэхэ Саха сиригэр ити хайысхаларга тумус туттар дьоммут Иннокентий Тарбахов, Мандарус, Мандарус уонна Августина, Августина Филиппова Николаевна. Кинилэр үһүөн муһуннахтарына Оо, кинилэр үһүөн муһуннахтарына кэпсээннэрэ аатыр. Кэпсээннэрэ аатыр буолла. Олус интэриэһинэй бу истиир киһи баар. Алдьархай үчүгэйдик кэпсэтэллэр, алдьархай үчүгэйдик көрсүһэллэр. Олох онно дьэ олох сүргэлэрэ көтөҕүллэр аҕай. Холобура туох туһунан кэпсэтээччилэрий? Оттон ити бэйэлэрин идэлэринэн, идэлэринэн уонна бу инникигэ эдэр ыччат туох холобура бу манныкка тардыһан үлэлиэхтэрин, үөрэниэхтэрин баҕаралларын ону кэпсэтэллэр. Били инники хардыыга эдэр ыччат эмиэ билэн-көрөн хаалыахтаах диэн темаҕа. Оннук ээ дии. Иннокентий Кентьевич Саха сирин иһигэр эрэ буолбакка, бүтүн Россияҕа, аан дойдуга да диэххэ сөп аатырар киһи буолла дии. Атын регион асчыттарын кытта төһө билсэрий уонна элбэх сиргэ сылдьан кини араата иһин биир сахатын аһын чорботор буолуохтаах. Тас дойдуга таҕыстаҕына ас ол омуктар хайдах астыылларын-үөллүүллэрин көрөр. Уонна бile холобура ити пицца баар дии. Ону ол Италияҕа баран баран ону көрөн баран кэлэн баран пиццаны биһиэнэ ордук кинилэр пиццаларын ааҕар. Анньыгынан буоллаҕына ол итальянецтар кэлэ сылдьаннар биһиги пиццабыт наар эһиги пиццаҕыт өссө үчүгэй минньигэс эбит диэн этэллэр хэптэ. Иннигэнэн буоллаҕына били тон ол биһиэнэ туга тиэстэтэ арыый пышный пышный буолар, эт аһылыга элбэх буолар, амтаннаах буоллаҕа дии. Онтон кинилэр гиэнэ буолана чараас баҕайы тиэстэ буолар, онно кыра оҕостук ол томаты ууран сыбаан бараннар аҕыйах онон манан албын оҕус албын оҕус чап-чараас мин бэйэм даҕаны сылдьаммын боруобалаабытым мин булан классическай сиэхпин баҕардаабытым биһини тотоойу булуктах буолла биһини олох тотоойу олох миниэс ону итальянецтар кэлэн барбыттара биһи ону ол итальянецтары эмиэ көрсүбүппүт потому что биһини Италия кинилэр көрсүбүттэрэ ол иһин манна кэлбиттэрэр ол остуол тардан эмиэ көрүстэхпит дии ону инньэ дииллэр бу биһиги пиццабыт нареһи пиццаҕа төстө минньигэсти Антон Семеновтан эн санааҕар саха аһын эмтээх диэххэ сөп Холобура, соҕуруу дойдуга оту искусственно үүннэрэр эбит буоллахтарына, биһи дойдубут бэйэтэ үүннэрэн биэрэр буолла. Ону сайын устата сиэбит ынах сүөһү, сылгы сүөһү этэ минньигэс буолар. Холобура, күһүн били идэһэ өлүүтүгэр хаанга хаан кутаҕын, холобура ити сүөһү хаанын онно төһөлөөх элбэх витамин баара буолуой? Ол барыта киһи доруобуйатыгар туһана хаалар буоллаҕа дии. Оннук. Холобура, ыалдьаһытар киһиэхэ миин иһэртэххэ эмиэ иһиниэлэнэр, дии күүс киирэр. Онон эмтээх диир кыахтаахпыт. Онтон билиҥҥи олох көстүүтүнэн холобура ыччаттарбыт өттүлэригэр тиийдэххэ дии, ити кэлии аһы сии аһыы дьаллар. Иннээн Антония Семеновна Туханалааханы эбээ, ийэ киһи буоларын быһыытынан, уонна асчыт кэргэнэ киһи буоларын быһыытынан. Быстах ас ити итинэн киһи даҕаны туһаммаккын. Ол иһин буоллаҕына олохтоох аһы аһыы үөрэнэллэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ буоллаа дии. Ону тоҕо хас ыал хайдах оҕолоро аһыылларын ону хайдах да этэр кыаҕыҥ суох. Ол гынан баран ити ас туохта туһа туһуоҕун иһин биир өйдөтөҕүн, кэпсиигин. Этэһэ дьаҕын дии. Надоел буолуохтары да этэҕин. Отчуоттугара тиийэ. Баҕар төлөрөр тиийэ, улаатыылары баҕар уларыйыахтара дии. Били сахаҕа хэттуон хэтэтэ эттэххин өйдөнөр диэн диэбиттэрин курдук дии. Антон Исовна, эн дьиэ кэргэҥҥэр сиэннэргэр эмиэ оттон сахалыы аһы тардар бөҕөр буоллаан дии уонна эһиги бу эһээҕит дьыалатын кинини сиэннэрэ халгыыллар. Оннук бөҕө буоллаа дии. Сэмэн уонна Сабыйа. Сэмэннээх Хабыйа хаҕыллар, халгыллар ити оҕолор. Ото билигин Сэмэн бэйэтэ үлэлии сылдьар. Оттон ол Сабыйа буола икки уолланан олорор. Пока ол гынан баран билигин магистраҕа үөрэнэ сылдьар. Инньэ гынан ол тугун үөрэҕин бүтэрдэҕинэ игин үлэлиэ буоллаҕа дии. Сэмэн буоллаҕына бастаан сибээс үөрэҕэр киирбитэ. Ол баҕар туһалаах буолуоҕа дуу диэн. Онтотун сөбүлээбэтэ. Онно ол туохтан эһэтигэр этэн мин асчыт буола буолуохпун баҕарабын диэн. Ол аты ис иһигэр эмиэ баар буоллаҕа Баар буола буолла. Эн үс оҕолооххун, аҕыс сиэннээххин, кинилэри холобура бурдук үлэлээх, хамнастаах, ситиилээх буоларгар иитэргэ ийэ оруола хайдаҕый уонна биһиги хайдах хайысхалаан биэриэхтээхпитий дьиэ ийэлэрэ, дьиэ кэргэн ийэлэрэ? Итиннэ буоллаҕына тот киһи оҕону олох кыратыттан, эрдэттэн такайа сылдьыахха наада дии саныыбын. Аһыыларын кэпсэтэҕин, ол кэпсэттэххинэ эһиги буоллаҕына улааттаххытына үрдүк үөрэхтээх дьон буолуоххут диибин. Оннук үөрэххэ үөрэниэххитин баҕарар буоллаххытына, билигин оскуолаҕа үчүгэйдик үөрэниэхтээххит диэн. Курдук итинник кыра-кыралаан курутун этэ сылдьаҕын. Ону уолла буолан тону кэлин буоллаҕына били туохтуулларын саҕана оҕо улаатыытын саҕана холобура туох профессия үчүгэйий идэлэр тустарынан дии туох профессия билигин ирдэниллэрий эһиги туох буолуоххутун баҕараҕытый диэн темаларга син кэпсэтэҕин ордук гынар этим мин например кыргыттарбар оҕолорбор үөрэммиттэрэ Онтон норуокка өйдөбүл баар. Хас биирдии ситиһиилээх эр киһи кэннигэр күүстээх дьахтар турар диэн. Ити өйдөбүлү кытта сөбүлэһэҕин дуо, Антонина Семеновна? Ону ити чахчы дуо? Онтон мин ханыахпар дьахтар киһиттэн тутулуктаах эр киһи диэхпин баҕарабын. Кинини үчүгэйдик өйүүр буоллаххына, кини миниэньитин истэр буоллаххына, уонна кини үлэтин үрдүктүк тутар буоллаххына, конечно, буолуоҕун сөп. Тигинэн тот аҕа баһылык аптарытыаттаах буоллаа дии. Онон аҕа баһылык үлэтэ-хамнаһа тахсыылаах буолуохтаах. Онон кинини ол үлэтигэр-хамнаһыгар өйөбүлэрэ буолуохха наада. Онтон ол мотивацияны холобура эр киһиэхэ киһи хайдах оҥоруохтааҕый? Мин наар хайгыыбын. Хайгыахтааххын. Маладьыас диэн Эһиги өссө холобура дьиэ кэргэҥҥэ олороҥҥут бу саха аһын инникитин кэпсэтэр буолуохтааххыт кэргэҥҥин кытта Никитин Тиевичтыын өссө тугу баҕараҕытый холобура саха аһын өссө аһылгырга туох үлэ барыан нааданый туох көрүүлээххит иннэ Олохтоох аскын өрө тутуохтааххын. Олохтоох аһыҥ доруобай аһылык. Олохтоох аһынан Оҕоҥ, ыччаттарыҥ, хос сиэннэриҥ бары аһаан улаатыахтаах буоллахтара дии. Биһи иннибитигэр өссө туох күүтэрэ биллибэт ээ. Хайдах ас-үөл кэлиэ, хайдах олох буолуо биллибэт. Ол иһин били биһи Иннокентий Иннокентьевичтэр дьэ төбөм уҥуоҕа баарын тухары оҕолорбун сибиэһэй аһынан аһатыам диэн. Олохтоох сибиэһэй аһынан аһатыам. Оннук Ону тутуһан олоробут биһи билигин. Оннук. Атын сиргэ бардаххына холоро киһи бастаан кинилэр ол омуктар аһылыктарын амсайар ди. Да. Ол кэриэтэ биһи эмиэ бэйэбит аспытын иннибитигэр тутан дьахтах буолаппыт ди. Кэлбит ыалдьыты көссөр достойнай ас-үөл баар буолуохтаах. Илии уунаргар бастаан аһан эрэ болор буолаа ди. Аха. Онно буоллаҕына билиҥҥи асчыттар дьыалаларын эһиги хайдах көрөҕүтүй? Билигин хайдах туттан-хаптан биһиги ыччаттарбыт астыы дьаллары не туханалахыты? Сахалы ас рецептуратын уларытыахтаахтар. Ол гынан баран кинилэр холобура билиҥҥи повардар бэйэлэрэ эмиэ саҥаны айыахтаахтар. Ол гынан баран ас структуратын уларытыахтаахтар. Холобура бурдук сахалыы аһы холобура көтөр аһы остуолга уураргар порционно уураргар, например, бу көтөр аһылык амтаныгар сөп түбэһэр отоннору иҥин туһаныахтарын сөп, холобура оту маһы ууруохтарын сөп. Ол даҕаны уларытыы буолар буоллаҕа дии. Оннук. Онтон Иннокентий Антеевич саамай сөбүлүүр ытык аһа ханныгый? Миин. Сахалыы миин. Сахалыы миин. Ханна да сырыттын, хайдах да буоллун. Эт минэ. Төлөпүөннүүр мииннэ бэлэмнээ диэн. Мин иһэбин, кэлэн иһэбин диэн. Командировка айан бардаҕына. Оннук. Былгыччы уһараҕын. Эбиһэт. Онно олох дьиҥнээх хахалы болор, оннук маннык специяны эппэккин, туус эрэ кутаҕын. Но тууһу сөпкө кутуохтаах. Итэҕэс кутуохтааххын, аһар кутуохтааххын. Онтон тутулуктаах хас амтаны. Оннук дии. Туус быһаарар да элбэҕи? Туус быһаарар. Хөп, биэриибит түмүгэр Антон Семеновна көрөөччүлэрбитигэр анаан баҕаһынан. Норуотуҥ доруобай буоллаҕына, үлэ-хамнас баар буолуо. Норуотуҥ доруобай буоллаҕына, олох-дьаһах үчүгэй буолуо. Норуотуҥ доруобай буоллаҕына, инникиҥ хардыгын киэҥ буолуо буолла. Онон оннук баҕара санаалаахпын мин. Оннук ээ. Биһи күүһү, уҥуоҕу, эрчими астан ылабыт. Оннук, барытын онтон ылаҕын. Эн аһыҥ хайдах да, доруобуйаҥ эмиэ оннук диэн өйдөбүл баар. Денис Семеновна бүгүн биһи биэриибитигэр кыттыбыккар улаханнык махтанабын. Эһи дьиэ кэргэҥҥэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, манан биһи биэриибит түмүктэнэр. Күн дэлэйин кытта чэгиэн-чэбдик доруобай буолун. Көрсүөххэ диэри.